O chanani mai kwrwi phano nok sima kaham rwphaidi sir hwnwi ang pura kabuma sir hwnkhe sak sao. Ang je chubai mansak chubai nai hwnwi sao hwnkhe ang naisingwi tongkha ta. Buphuru rwphai mano nok khungsa ma kaham tongthung hwnwi ma kapkha. Thuya ma thuya. Ani bisna bebak kisi, kaphur bebak kisi. Samo sai hamnai da. Tei kaisa bo bo bai suano. Kes na hwngo. Ang tei borok kwrwi no tangwi sanai no. Lukurokno kok rimani tongo, MLA wngwi thangmani yagulo lukurokni samo tongnai, lukurokni jwngjal jorao lukurokno chubanai hinwi. O kok rimano twino kok narwgwi lukurokni jwngjal jorao lukurokni samo bachajak, lukurokno chubaibo tongo MLA Manav Debbarma. Abo hai kheno cha salo West Jorolbasai Moncharan Parao talsa talnwi taltham swkang watwi nokbar phaiwi tin pannairokno tin pai rikha, sak baithang chubachu khlaikha MLA Manav Debbarma. Lukurokbo haino omo hai khlaiwi jwngjal jorao chubachu manmani bai kha srang laikha tei kha kaham yapharkha MLA Manav Debbarmano. Tin manwi khe bwkha bahai ma tongkha? Ma belai tongthoka, watwi ni kisa phano thui chai muktwi maya, nok se thuna jaga se kwrwi, onek kosto wng suka. Osubida rok onek bar buko, je din je samung tangkha se ang kam khaikhe se chanani hwnkhe ang bahai khe nok bui mano nok khungni khungno. Omo se khe kosto, kon sana mote, sana kabui ma sahoka. Onek bar ma saka. Ko chanani mai kwrwi phano nok sima kaham rwphaidi sir hwnwi ang pura kabui ma saka hwnkhe sak sao. Ang je chubai mansak chubai nai hwnwi sao hwnkhe ang naisingwi tongkha ta. Buphuru rwphai mano nok khungsa ma kaham tongthung hwnwi ma kapkha. Kwbangma tongo thuya ma thuya. Nale ani bisna bebak kisi, kangkol bebak kisi. Samno sai hamnai ba. Kwtal kaisa dol bo bai suano kes hwna hwno. Ang tei borok kwrwi no tangwi chanai no. Bo sir tini tin bak phaikha? Sir MLA bak phaikha. Manob sir, chini sir Manob bak phaikha o. Oh. Nongna para ni mung khe tamo? Monchoron. Monchoron para. Sir tini bo bisi o wngkha tin bak jakha. Abo wngkha 17 Golaghati Assembly. Chini West Jadubasai bisini bisingo Monochoron para o. Oro nukkhana yang ukolok nai naidi, pura tin kotor kalai pura wngkha wngjak, mane tin bebak nosto wng thangbaikha. O watwi phaikheno bo thwi maya, watwi kalaiwi onyo nogo thangwi ma thwio. Wngkha abo to gotimani prai tabuk bai March masni gotona puila watwi phaiwi, watwi norok phaiwi kotor kalaiwi oroni borok sonati ma tongkha. Adino pamani tabuk jora prosason theke ekta chubachu rwnani, mane rang sitok rwnani, nok bainai rokno omtwi rok kunu bebosta khaijakya. Hwnkhe oroni bo contact khaiwi ang thunani osubida wng tongkha watwi kalai hwnwi. Abo baino chwng tini oro je mansak chwng chini party tini tin bagwi riphaikha. Abo toto tin rwui bono bahai khe o tin thudrop tangrwi riman, aboni bagwi chwng oro phaiwi tin bak rimani. Chini borok gonjak Prohori. Bo onek bar contact khaio ka, osubida wng tongkha, "Sir, ano kisa chubadi." Hwnkhe abo bagwino chwng tini chubana ma phaikha. Tini sana muchungo kwbangma chwng khwnamani kok je asol nok bainai borok thik mote rang maya. Phiyaba tini nukjakha kwbangma jagao mukhyamantri o rajyoni tini election ni mungwi nok baio rok hwnwi phunugwi je nok bai rokno nok bai hwnwi rang rok sitok mani chwng nugo. Hwnkhe aswk khe misuse rang khai tongo tamoni je mukhyamantri tini bini samung rogo nukjago. Hwnkhe je genuine je oro nok panai borok se chubachu maya, je borok thokoi sawi nok bai no baio hwnwi se nok bai nok o chini West Jadubasai bisi omo hai gotona tongnai hai ma tong rwtwk nai khe manai. Kwbangma jaga rogo manjakha nok baya inquiry khaikha khe kunu nok baya. Omo hai khe tini misuse khai rangno use khai tongo hwnkhe je jagao nok baikha matong lologin chubana dorkar, bini rang sitongna dorkar, jara nok bainai rokno, aborokno khaijakya. Tini sana muchungo oroni sodor, oro wngkha kalaio sodor SDM office, tini o jagao. Borokni theke kunu step najakya. Sonati je koyekjon tongnai rokno adino emergency rang kisa dai rwkha. Kintu nok tangna bagwi je kwbangma borok thik mote kok khaimaya rok, documents lologin joma rimaya, thik mote joma rimaya rok, omo hai khe tini boni tabuk chubajakya. Hwnkhe sana muchungo kaham khe je joma kalai rokni nogo thangwi inquiry khaidi. Buhuri inquiry khainai bo buhuri nok tangnai. Nok tang paikhe bo buko nini nok nosto khainai hwnjaknai. Omo hai khe o chini West Jadubasai, East Jadubasai tini dugli borokni bisingo je tongmani, omo hai khe oroni borok rok belai khe kosto wng tong. Kini prosason sodor SDM ni belai khe oro samung tangmani bertho chaya hwnwi chwng sai mano. Aboino chwng tini chubakha, chwng nainai bongni je bahai khe chubachu teibo rimani abo nainai. Ar prosason theke tabuk jora bujak kwchai tong, abo chwng nailainai, dol pal khe thangwi chwng tangwi tabuk jora chubajakya, chwng abo nainai. Aswkno hambai. Koita poribar o bagwi kha sir? Tini to kwbangma poribar oro tabuk amai obostha tongo. Hwnkhe je poribar belai khe chukya osubida wng tongo, bono simi chwng o poribar o chubakha. Tini borom gwnangjwk Porohori, bono chwng chuba phaikha. Bo belai khe kosto wng hwnwi daily sahoro. Khe omai borok bo kwbangma tongkho. Hwnkhe omai borok kwbangma tongo, borokno bo chwng jeswk mansak je chuya no chubanai, ar teksa poribar bini gana tongo, oro bo chwng tin tabuk o bagma pore bagnai. Haikhe no chwng kisu din age bo chini kwtal chini borom gwnangjwk MDC bo bai milwi no chwng omo hai Telobon hai jaga chwng omo hai khe tin rok bakha. Hambai. Hambai sir.